Уӕлахиздзаутӕ сыздӕхтысты Ирыстонмӕ. Цыппар цӕгатирыстойнаг богалы архайдтой Европӕйы чемпионаты Стамбулы. Ерыстӕ цыдысты ӕрыгӕтты, 33 азы кӕуыл нӕма цӕуы, уыцы фӕсивӕды хсӕн. 79 килограммы онг уӕзы хуыздӕр разынд Уалыты Радик. Йӕ ныхмӕлӕуджытӕй се ппӕтыл фӕуӕлахиз уӕвгӕйӕ, сыгъзӕрин майдан райста Сидахъаты Зауырбег. Хӕцыд 70 килограммы онг уӕзы. Зауыр кӕронбӕттӕны фембӕлд, Словакийы сӕрыл чи хӕцы, ахӕм ирон богал Гулаты Ӕхсарбегимӕ. Дыууӕ сыгъзӕрин майданӕй фӕстӕмӕ ма ирон богӕлттӕ рамбылдтой ӕвзист ӕмӕ бронзӕ майдан. Хуыбаты Хасанӕн цӕфы аххосӕй кӕронбӕттӕны хӕрз чысыл нал сфаг сты йӕ тыхтӕ ӕмӕ фӕхӕрд польшӕйаг спортсмен Камил Касиоликӕн. Турниры бронзӕ майдан та ӕрхауд Цӕкуылты Батырбегӕн. Стыр бузныг ирон, ирон адӕмӕн мӕнӕн ӕм абон чи ӕрбамбӕлдис. Хӕдзары мӕ мад, мӕ фыд, мӕ, мӕ бинонтӕ хайдӕр переживать дӕр кодтой.